GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw nin Biyernes, Pebrero 24, special non-working day. Civil Aviation Authority of the Philippines nagtaon ng reaksyon matapos na basulon ni Albay Governor Grex Lagman sa nahaloy na paghanap sa buminagsak na Cessna 340A plane. Bilang kan mga pasaway na motorista sa probinsya kan Albay, halangkaw sigon sa Highway Enforcement Patrol. Pebrero 24, pigdeklarar ni Presidente Bongbong Marcos na special na working holiday. Retrieval mission team para sa bangkay kan mga nagadan sa pag-ugpa kan Cessna plane. Kinumpirmar kan kaap na nag-iba nin rota sa indang pagbuelta sa Mayon Volcano. Pagtaw kan pulis, kan mga pulis nin parte kan nakumpiskar na droga sa mga tipster fake news sigon sa PNP. Sa ibang nasyon, security talk sa pagultanan kan China at Japan, pinuna na DTI hinagad sa mga konsumidores na sa supermarket as in grocery stores magbakalin basic commodities. Yan po ang headlines para sa Business News. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Itanauman kan Civil Aviation Authority of the Philippines ang gabos na informasyon na kinakaipuhan kan mga otoridad tanganing tulos na mahanap ang buminagsak na Cessna 340A sa taludtod kan Bulkan Mayon. Inang tinawanin doon ni Kaap Area Manager Cynthia Tumanot kanagadan ng reaksyon manungod sa naging pangapudan ni Gobernador Grex Lagman kan nakalis na daw na makipagtabangan ang sendang ahensya sa lokal na gobyerno kan Albay. Ino-observe namin yung mga procedures. May mga types of incident na kinakategorize namin as on-airport and off-airport. Sa procedure po, pag sinabing on-airport, yung incident nangyari within the CAAP property o sa loob mismo ng airport. Pag off-airport, wala na po sa property ng CAAP. Several meters away from the property of CAAP, we categorize that as off-airport. Sinabi ni Tumanot na naitaunindan mga detalyes arog kan oras kan pag-take off ang Cessna 340A alas 6:45 kan Pebrero 18, 2023. Ang altitude kay ni harani sa Kamalig Cement Plant sa Palanog, Albay. Asin ang instruction sa piloto magkontak sa sendang air traffic controller matapos maglayog nin 20 milyas alaga da ini nagibo. Sigon kay Tumanot nagbalo man sindang makipagkomunikar tanganing ang eroplano alagad makumpirmar na negatibo sa kasi na nagdeklarar ni distress phase. Kasi sa procedure po namin, pag off-airport, si OCD ang kailangan namin i-contact. And then si OCD naman has the procedure to contact all the concerned agencies. Kaya sa part ng kaapo, doon natapos. So we did not expect na pupunta po sa Mayon because meron naman talagang established light path. Yun nga po, sa procedure talaga kami nagpa-follow. Off-airport po kasi. So ang incident commander po doon, kung sino may jurisdiction doon sa area na yun. In this case, si Mayor Baldo po. Ipigladawan po kan mga rescuers o kaya yan po ang tingog ni Manager Cynthia Tumanot kan Kaap Area 5. Ipigladawan po kan mga rescuers ang bangkay kan apat na mga pasahero kan buminagsak na Cessna plane sa Albay bilang bilog pa alagad na sa luwas na kan eroplano. Kan ini sendang maabutan matapos sa nagkapirang aldaw na pagsakat sa crash site. Inang kinumpirmar ni Kamalig Mayor Caloy Baldo sa pagsasabi na kakaiba ang kondisyon kan panahon asin temperatura sa taludtod kan Bulkan Mayon na malipot, maparaw sa sinminsan, nag-uuran pa. Mantang day man ini kayang abuto nin anuman na mga hayop asin insekto. Kasod mang pagkaaga, pinuuna na kan bilog na team ang retrieval operation sa mga bangkay kan biktima. Alaga dalauna 50 nin pagkahapon, nagdesisyon ang team leaders kang Energy Development Corporation o EDC asin Search and Rescue Force o SRF na temporaryong suspenderon ang retrieval operation dahil ta loose ang daga.
asin fogginess sa lugar. Aminado man si Baldo na nadidipisilan ang mga rescuers alaga ni pagkapadagos ngunya na aldaw ang retrieval operation. Pigadalan man kung anong pwedeng gibuhon para makuha ang bangkay kanapat na mga pasaheros. Kasabay kan pagsiguro kan mga rescuers dahil man konsiderar ang paggamit ng aeroplano o chopper na makuha sa mga bangkay pababa kan bulkan dahil dahil pwedeng maglanding sa crash site dahil pigapon ining aero o dahil sa pigapon na aerodynamics. Halangkaw po ang posibilidad o halangkaw na bilang ng mga pasaway sa mga motorista na notaran ka nakaaging simana sa probinsya Canalbay. Sa pinalabas na datos kan Traffic City Division sa pagikang Highway Enforcement Patrol sa pamayo ni Roderick Mendoza, uminabot daw sa 658 ang bilang kan mga apprehensions, mantang 300 pa sana ang nagsettle kan sa endang opisina. Pinakahalangkaw sa record ng violasyon ang day pagsulog ng helmet. Asin igwang total na 138, mantang ang sunod iyon day pagsulog ng seatbelt na igwang 50 na nadako. Asin 24 sa pag-drive na bako, lisensyado ang driver. Asin 21 ang nagbayular, may kinaraman sa disregarding traffic signs. Pag-drive ng bihikulo na day ng restrado asin overloading kan mga pampublikong bihikulo. Pangapudan ni Mendoza sa mga albayano asin sa mga nagbisita sa Albay na day magbayular sa batas trapiko nganing day makahampang sa magkakanigong kaso. Presidente po kan Bicol University na si Dr. Nori Mascareñas tiwala na may mababayaan siyang ligasiya sa universidad. Ans Galero sa report. Dakula ang paglaom kan ikawalong presidente kan Bicol University na si Dr. Arnulfo Mascareñas sa pagtapos kan sa iyang termino sa maabot na Marso 8, 2023, may mababayaan siyang ligasiya sa universidad. Ginibong end-of-term reporting ni Mascareñas na may temang Building Legacies, Future-Proofing the University. Sinabi kini na maugmasa na nakapagserbi sa BIO nin 2,609 na aldaw o maabot sa 8 taon para sa dekalidad na edukasyon kan BIO. Nagkapira sa mga akomplishmento kay ni iyo ang pagpahiwas kan mga academic programs, pagbuktak and Research and Development Division, asin pagkrear, asin pag-establishar nin climate-proof facilities. Mientras na aminado ini, may mga hinampang sindang hagyat para ma-realisar ini siringgan delayed na procurement as in implementasyon ng mga proyekto, post-pandemic recovery, weak absorptive capacity as in iba pa. Kaptang kan pahayag ni Mascareñas. 2,609 days. It all just seemed like yesterday. It is so much like a well-played movie with a well-written script. My hair has turned from jet black to grayish white. However, I thankfully acknowledge the blessing of trust and confidence in my leadership and administration. Mientras tanto sa ngunyan may anom ng mga opisalis na nakapagsumitir kan sa indang aplikasyon para maging sunod na presidente kan Bicol University. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Mga tugang ipinagliklar kan Civil Service Commission Bicol ang Department of Education bilang 100% compliant sa program to institutionalize meritocracy and excellence in human resource management. Maturity Level 2 indicator para sa recruitment as in selection performance management system, learning as in development, rewards as in recognition kan ahensya. Ini matapos ang ginibong duwang aldaw na on-site assessment as in validation kan civil service para sa Prime HRM application kang DepEd sa panginot ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad as in Assistant Regional Director Ronelo Alfirmo. Panibagong trayumpo ang nakuha kan ahensyang unya na taon. Katakod kani nagpaabot in pagbati as in kaugmahan ang CSC sa iba pang sektor, mantang nagpahayag manin pasalamat ang DepEd sa technical team as in iba pang nagtatarabang sa ginibong on-site assessment as in validation. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa niyatong mga bareta ngunyan na pagkaaga, ako Bicol, may blessing in inauguration ngunyan sa mga water supply sa Taisan. Report kay Al Armario.
Dumang kita mga tugang kay Joshua Bino sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Joshua. Naghanda na po ang Department of Health Bicol Center for Health and Development para sa primerong community-based house-to-house mass PhilPen risk assessment sa rehiyon na pupunan sa Marso 1 sa 31, 2023. Sigon sa DOH Bicol, sa pagikan mass PhilPen masses ang presensya o kawaranin risk factors kan early detection, prevention and management kan non-communicable diseases o NCDs, arog kan hypertension as in diabetes, apera sa mga fixed as in modified fixed post setting na ilalatag. Matapos o malibot ang mga health workers, dadarahon ang PhilPen services sa mga harong as in harayong barangay sa rehiyon. Enot kini, nagkondukta ng DOH Bicol in orientasyon manungod sa PhilPen sa mga healthcare workers, lokal na gobyerno sa malalay na probinsya sa rehiyon. Bantang positibo man ang sa indang naging kasimbagan kasi nagpahayag ng suporta sa nasabing aktibidad. Nangapudan man ang DOH Bicol sa mga Bicolanong may edad 20 anyos pa itaas na magpartisipar sa mass PhilPen risk assessment activity kasi magduman sa pinakaharaning health centers tanganing aprobitsaran ang pagkakataon na ma-assess an sa indang salod. Mga mayors na nag-attender sa LMP o League of Mayors League of the Philippines Convention, poroli ng unyan. Para montada po kung kumusta man ang ng convention sa report ni Jimmy Nasalita. Pauruli ng unyan ang nagabos ng mga alkalde hali sa Metro Manila kung saan nag-aratindir ang mga inikan duwang aldaw na National Convention ay pinapod kan national na level kan League of the Municipal Mayors. Napagaraman kan DCGB News na nakipaghampangan si PBBM sa mga alkaldes. Initialmente ang sabi, na-discuss kan Presidente, iyo ang manungod sa Mandanas ruling, epekto kay ni sa mga lokal na gobyerno kung saan sa presenting sitwasyon kay puhan magtarabangan national as in local government alagad sa administrasyon ni PBBM handa ining tabangan ang mga LGU pagabot sa mga programa pondo as in iba pa sa pagsabing kabisado kan Presidente ang sitwasyon kan mga nasa mga munisipyo as in mga syudad pagabot sa saindang mga pondo. Sa nganyan, urulian na ang mga alkalde sa kanya-kanyang mga munisipyo, syudad, sa na kung saan tapos na ang sa hindang pinagatindiran na duwang aldaw na National Convention kan LMP. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Alas 6:22 oras mga tugang sa Pilipinas. Damang kita sa kinamumugtakan ni Jomar Bien, mga civil registry documents ipapanaong daing bayad sa Santo Domingo Albay sa maabot na Lunes. Libre ang pagkuan kan mga civil registry documents sa manuaan kan Santo Domingo sa maabot na Lunes. Kaya riba ini o kaya riba digdi ang birth certificate, marriage certificate, death certificate as in certificate of no records. Ini ang ipinag-anunsyo kan local civil registrar kan Santo Domingo. Uli sa padago sa pagselebrar ngunyan kan Civil Registration Month, idinagdag pa kan nasambit na opisina na pwedeng magkuha kan mga naunambitan na certificate na libre sa saindang opisina. Iyo itong sa mga local copy man sana, asin ba kuman sa PSA copy na kan mga tao na ipinangaki, kinasal asin nagadan sa banuaan kan Santo Domingo. Pasabot pa ninda na kung bako man sindaan mga may sadiri o kaya magurang o aki agom kan may sadiri kan record, kinakaipo ninda ning otorisasyon ali sa may sadiri, tangani na makakuasinda kan dokumento. Ang gobyerno ng Pilipinas pa nagsisilibrar sa bulan na Pebrero kan local civil registration month. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP.
Alas 6:27 sa Pilipinas, tigdeklarar po mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na special non-working holiday ngayon aldaw, Pebrero 24, 2023, para ini sa pagirumdum kang EDSA People Power Revolution na nangyari kang Pebrero 22 sangkod 25 1986, nakapalaman sa Proclamation number 167 na pinirmahan ni Marcos na inilipat sa Pebrero 24 ang nainot ng deklarasyon na special non-working holiday para sa Pebrero 25. Ang lakdang ni Marcos susog sa prinsipyo kang holiday economics na may kamautan na matawananin pagkakataon ang namanuaan na mag-enjoy ang halabang weekend. Balikan ta ang report ni Josh Babino, hali po dyan sa luwa. Wara nin serbisyo ngunyan aldaw nin Biyernes, Pebrero 24, 2023, ang Daraga Mobile Laboratory Clinic sa Daraga Covered Court. Ini ang pinag-anonsyar kan Daraga Public Information Office sa pamayo ni LGU Daraga spokesperson Hannibal Sullivan. Susog sa anunsyo, magpapadagos naman ang serbisyo kaini sa Lunes, Pebrero 27. Ang mobile clinic kaini, iyo ang nagtataon ng libreng serbisyo medikal sa mga Daragenyos. Ang paramientras na pagsuspender kaini ngunyan aldaw, daraman kan mga preparasyon para sa aktibidad katakod kan selebrasyon kan Kagsawa Festival. Kung sa ngunyan aldaw, gigibuhon ang talent portion kan Mutya at Ginoo ng Kagsawa, alas 7 ang banggi sa Daraga Covered Court. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Direktang pinahimutikan kan Philippine National Police ang pigasabing pagkataon nindanin parte kan nakumpiskar na illegal na droga bilang pabuya o reward sa mga informante kaini sa kada matrayumpong drug buy bust operation. Sinabi ni PNP Chief Information Officer Police Colonel Rodrigo Maranan na dahil hindi gigibuhon dahil inot na inot. Illegal ini sa iraram kanlay. Paliwanag ni Maranan na base sa proseso, dapat isumiter sa korte ang mga nakumpiskar na droga bilang ebidensya. Dagdag pa ni Maranan, nasuhay ini sa gustong makamit kan gobyerno na maging drug-free ang Pilipinas sa maabot na aldaw. Ang pahayag kan opisyal ginibo matapos ibulgar ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Director General Virgilio Morolaso na ang eksistidong sistema sa PNP na pagkataon ng 30% ka na kumpiskar na droga sa tipster sa matrayumpong buy-bust operation. Mantang igwang reward system na pinapatoban PNP, pero ini monetary amount depende sa endang naging kontribusyon sa matrayumpong drug operation. Preparado ang mga dokumentong kaipuhan para magsara kan isinomiter na courtesy resignation kan third level official officer kan Philippine National Police. Sigon kay PNP Public Information Office Chief as in 5-man advisory group spokesperson Police Colonel Red Maranan nagwasindang worksheet para sa evaluation kan mga koronel as in general na nagsumiter kan sa indang courtesy resignation. Sigon kay Maranan, gagamiton ang worksheet para mas makaskas na assessment para maraman kung sisay ang courtesy o sisay na courtesy resignation ang sendang ako na sinisosumiter sa National Police Commission. Sinabi pa kayo nila bago matapos ang simana sa giraray na magkakaigwaning pagtiripon ang advisory group na kamautan na may sa pinal ang gagamiton nindang mga guidelines sa vetting process. Mantang kumpiyansaman si Maranan na on time ang gigibo na pagsara sa courtesy resignation kan mga officialis kan PNP. Consent target nindang tapuson bago magtulong bulan. Sinabi niyang inoton ang mga officialis na nasa key positions dahil mas importante ang sendang role sa pagmanihar kan PNP. Kinumpirmar mga tugang kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na nag-ibanin rota ang retrieval team sa sendang pagbalik sa Bulkan Mayon para kuahon ang bangkay kan 4 na lunad kan buminagsak na Cessna plane sa Albay. Sigon sa CAAP, nag-agi na ang team sa mas madali asin ligtas na ruta kaibahan ang local guide na kabisado ang lugar. Pigalauman na maibaba tulos ang bangkay kan piloto, airline mechanic asin ang duwang pasahirong Australia nationals. Ididiretso ang bangkay sa Incident Command Post sa Barangay Anuling, Camaligalbay bago darahon sa Scene of the Crime Operation Usoko Laboratory. Naging difficile ang pag-recover sa mga bangkay kan mga biktima dahil peligroso ang mismong lugar kung saan buminagsak ang Cessna plane sa taludtod kan Bulkan Mayon.
Nagpahayag po nin interes ang gobyerno kan Canada na mag-impeyo nin mas dakol na skilled Filipino health professionals sa raram kan bagong programa na masuporta sa pinansyal kan Filipinong nurse. Sa nasabing programa, kaibahan sa pagtaon nin pamasahe sa eroplano, akomodasyon asin ensayo kan mga health professionals. Courtesy call ni Minutuba Minister of Labor and Immigration John Reyes kay Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople na pagkasunduan kan duwang opisyal na pakusugon ang labor cooperation kan Pilipinas asin Canadian province, partikular na sa recruitment kan mga Filipinong nurse asin iba pang healthcare professionals. Natukar man sa pagtiripon kan dalawang opisyal ang propwestong scholarship fund para sa mga Pilipino na nursing students na gustong magtrabaho sa Canada. Sigon sa Embahada kan Pilipinas sa Canada kan Abril 2018, nasa sobra sa 900,000 na mga Pilipino ang nagatrabaho asin nagtitiner sa Canada na kumpuesto nin maabot sa 2.6% kan kabilugan na populasyon kang nasyon. Pinalauig po kan DOT o Department of Tourism ang libreng akreditasyon para sa tourism establishments. Sigon kay Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco na nasabing lakdang para tabangan ang tourism enterprises na maka-recover gikan sa epekto kan COVID-19 pandemic base sa pinalawas kan DOT na Memorandum Circular 2022-01 na nakaangkla sa Presidential Proclamation number 57 series of 2022 nagpapalawig sa peryodo kang state of calamity sa nasyon sagkod Disyembre 31, 2022. Maski ang proclamation period kang state of calamity sa nasyon nagpasuna, nagtutubod ang DOT na dapat pamanggiraray pagpadagos ang sagkod kinakaipuhan na mga lakdang na masuporta sa mga stakeholders sa sektor ng turismo sa nasyon mantang ditang nababangon ang pagkalugi sa laog kan maabot 3 taon dahil sa pandemya. Apera sa pag-waive sa accreditation fees, nakapalaman man sa nasabing memorandum ang streamlining kan documentary requirements para sa akreditasyon, sering man pagkondukta ng virtual inspection, katrokis kan physical inspection. Inalerto kan Philippine Embassy sa Russia ang mga Pilipino duman sampang kan nagkukusog na giyera entre kang Russia at Ukraine. Pipalikay kan embahada ang mga Pinoy sa matawong lugar asin demonstrasyon. Pipadistansya man sinda sa mga estasyon kan pulisya, Ministry of Defense asin iba pang pampublikong edifisyo ang mga Pilipino na nakaistal sa Rostov-on-Don, sa Belgorod asin ibang lugar sa boundary kang Russia asin Ukraine. Pinagabisuhan kan Philippine Embassy na sunodon ang lay kang Russia. A pesar kay ini nabisuhan man ang Filipino community sa Russia na mantiner sana ang pagiging kalmado. Mga tugang, pinuna na po kan Japan asin China sa indang primerong formal na security talks. Inang kainot-inoting pagkakataon na paghururon matapos ang 4 na taon na ginibo sa Tokyo. Ang nasabing paghururon tanganing mabawasan ang tensyon sa duwang nasyon. Ikinahadit kan Japan ang padagos na pagklamar kan China sa Taiwan. Siring man ang pagiging harani kay sa Russia. Sinabi ni Chinese Vice Foreign Minister Song Weidong na ikinahadit nila ang pagbago sa security posture na ipinapautob kan Japan. Mantang sigun man kay Japanese Deputy Foreign Minister Shigeyo Yamada non-military drills kan China sin Russia. Siring man ang pagapalayog nin pinagdududahan na surveillance balloons kan China. Nagtutubod si Yamada na may potensyal na maging harani ang China asin Japan. Ultimong magkaigwan in security dialogue ang duwang nasyon kanakaaging Pebrero 2019. Pinasalamatan ni Russian President Vladimir Putin ang China dahil padagos na pagpapahiling ng suporta kay ni Senda. Inan sa indang asigurasyon o ni Chinese senior diplomat Wang Yi na day maggagaba kada rin man na nasyon ang sa indang pag-iribahan. Ang pagbisita ni Wang ginibo sa nagkapirangal daw bago ang anibersaryo kan paglusob kang Russia sa Ukraine.
Personal man na inimbitara ni Putin si Chinese President Xi Jinping na magbisita sa indang nasyon. Magigirumduman na nakusaran kan US and China na nagsupply nin mga armas sa Russia para lusobon ang Ukraine. Business News. Business News. Hinagad mga tugang kan Department of Trade and Industry o DTI sa publiko na sa mga supermarket o grocery stores magbakalin prime commodities dahil nagusunod ang mga ini sa suggested retail price o SRP. Sigon kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, maigpit na pigusunod ang mga supermarket as in grocery stores ang pinalabas tindang suggested retail price. Karaklan sa mga saudan dahil nakakasunod sa SRP dahil bako inisakop kan monitoring kang DTI. Inabisuhan man kan ahensya ang mga retailer sa merkado na magluhay-luhay sa saindang presyo. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ngunya na yaon ang Omicron variant sa Pilipinas. Siguro na protektado kang asin sa imong pamilya ay nanabiso kan World Health Organization Philippines. Sigon sa hensya magpapakuna na tulos maski anong brand at hindi na maging choosy. Dinawan nito ang WHO Philippines na ang gabos na bakuna na pigtutulog ang DOH ligtas sa sinepektibo kontra COVID-19. Patanid ba kan WHO Philippines na susog sa pinakabagong datos may mas makasas maglakop ang Omicron kaysa sa Delta variant. Sarong pagirumdom kan DCCB, DOH at ang WHO Philippines para sa ligtas ng pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Pag-asa, DOST sa kamugtakan kampanahon kay ba si Michael Francisco. Magandang umaga po sa inyo sa ating mga tagapakinig yan sa DZGB. Sa ngayon ay wala naman tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At wala rin naman tayong inaasahan na papasok ng bagyo hanggang sa katapusan nitong buwan ng Pebrero. So good news po yun. Northeast monsoon o yung tinatawag nating amihan, ito ang nakaka-apekto sa malaking bahagi ng Luzon. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, para sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may mahinang mga pagulan. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa hilagang silangan ng Igiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Capacity warning sa anumang seaboards ng Bicol Region. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Iyan mga tugang detalyes kan mga bareta ngunyan pong aldaw, sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran, si Ringman si Angel Mustasa, asin katawang niya to ang mga report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express.